ndibavevezela into yokokubana like lifike ixesha abantu abebeyiphathisiwe into bayekwe. Uba ke kufike ixesha apho abantu bebenikwe ukukhanya sebengenamsebenzi nako, abasenamsebenzi nokukhanya nale nto esiyiphathisiweyo, lide lincame izulu lidlule liye ebantwini abayilambeleyo le nto. Yini na Yesu sincede singabi ngabantu abanjalo. Kucaba asifundiseki, sesikwipoint apho we want heaven in our own terms. Asisafundiseki, asisatshintsheki, sithetha kakhulu, sazi kakhulu, sifunde kakhulu, akukho mntu onophinda sixele le nto. Yiyo laa nto funeka eqale ngala heart surgery, akuyekise izinto that you must detach from. Kuba uthambisa intliziyo so that xa iya inyuka isyllabus isithi now family time, sunset to sunset. Family time is on the 7th day, from Friday sunset to Saturday sunset. Umntu ayazi into yoba ke ndiyarelaxa lixesha lam ledate, andenzwa nix apho. I am spending the whole 24 hours naye. Xa ephinde reinforcer ezo zinto, uzawube sokudala uyiqalile ijeni ukuzofika kuloo point. Uqonda uba ungandidluli Yesu ude uye kwenye iklasi kuba ndingeva. Kuba I've aligned myself so much to the things of the world, I don't want to let go. Kumthandazo wam lowo uba ke ithi kanti awukho njalo. Ungumntu osakufuna ukulunga, ungumntu osakufuna ukuyohlala endaweni nabantu abalungileyo, ungumntu osafuna ukubona sonwabile singabantu, kungekho yonke le nto enzima embi eyenzekayo ekhohlakeleyo ekhoyo ngoku. Masiyifunde. Wena uzayifumana kuMatthew 10 verse 5. Turned to another class. The Sanhedrin had rejected Christ's message and was bent upon his death. Therefore Jesus departed from Jerusalem, from the priests, the temple, the religious leaders, the people who had been instructed in the law, and turned to another class to proclaim his message and to gather out those who should carry the gospel to all nations. As the light and life of man was rejected by the ecclesiastical authorities in the days of Christ, so it has been rejected in every succeeding generation. Again and again, the history of Christ's withdrawal from Judea has been repeated. When the reformers preached the word of God, they had no thought of separating themselves from the established church. But the religious leader would not tolerate light, and those that bore it were forced to seek another class, who were longing for the truth. That is Desire of Ages 2:32.